La historia de Nicolino Rocha y los Pasteros Verdes es el misterio de la magia de la música. Esa magia que otorga el éxito más allá de cualquier explicación lógica, donde no hay lógica. El constante estrés al que se somete la banda durante sus dos primeros meses de existencia los lleva a buscar tranquilidad consumiendo todo tipo de fármacos, medicamentos que marcarán su estilo. Así es. El consumo de pastillas lo llevará a un ritmo en el cual pueden ensayar apenas dos acordes por día. Un, dos. Nicolino Rocha consigue grabar su primer tema. Navega mi corazón roto en este sábado triste, y yo sigo escuchando lo último que me dijiste. Dame tu pangaraque, dame. Tú siempre en gangengue. Dame. Necesito de tu cuerpo que me engangengue. No más que esto, dame. El éxito es inmediato. Y Nicolino Rocha y los Pasteros Verdes llegan a los primeros puestos con su tema Dame, la zangalanga. Dame tu sombolopote, cacaraca, rengueno. Ahora necesito de vos, zamaquenga. Sí, mamá, me están robando otra vez, mamá. Sí, bueno, es la cuarta vez que me roban con la chica que me quiere seducir. Son los mismos de la otra vez. Sí, claro, bueno, y bueno, trabajan de eso, mamá, que... Y claro, esperaron que compre todo nuevo, claro. Escúchame, mamá, no sé si te jode, pero... Van a ir para allá ahora. Yo les di... Sí, les di tu dirección. Bueno, pero me están amenazando con quemarme el saco de cuero, mamá, ¿qué quieres que haga? Tranquilízate, vos dejá la llave en la maceta y andate por 3 horas. Van para... Sí, te quiero mucho. Disculpá, mamá. Un beso. Todos piensan que vos sos muy rockero. La memoria o la ignorancia no pueden hacerte quedar mal delante de tus amigos. Dicen que viajando se fortalece el corazón, pues andar nuevos caminos desde la anterior. Ojalá que esto pronto suceda, así podrá descansar mi pena hasta la próxima vez. Sí, ¿cuántas veces en un asado, en un cumpleaños, en la playa, te pones a cantar una canción que todos saben y vos la sabés más o menos y no querés quedar como un pelotudo? Tan solo. A veces necesitas esconder tus baches en la cultura rock. Acá te vamos a enseñar a zafarla en este espacio que se llama Una que sepamos más o menos. Una que sepamos más o menos. Para que vos, sabiendo una parte, hagas creer que sabes todo. Yo le di todo a mis artistas, fui fan de los Beatles, de Charlie, de Nito, de León, de Maná, de Cerú, siempre le di todo, porque es una actitud de vida. Carolina, aparte de fan, es una madre y una trabajadora incansable. ¿Hola? ¿Sí? ¿De parte de quién? Acá están mis fotos. Acá estoy triste. Acá sigo triste. Acá estoy mucho más triste. Acá estoy tristísimo. Acá ya no tengo nada. Acá estoy escuchando la Oral Deportiva. Acá hizo un gol el Gatito Lip de Banfield. Acá fui a ver Expresionismo Alemán. Acá vi un accidente. Acá vi el hambre. Acá vi TN Deportivo, la barra de All Boys, corriendo a la 43. Acá fui a ver a Panam. Acá me estoy hundiendo. Acá estamos todos muertos. ¡Satán! ¡Satán! ¡Pobre Sebastián!
Una pequeña deformación en la pronunciación de la letra S y de la C cuando esta está antecedida por las letras E e I le trae todo tipo de problemas. I was puzzling you. It's not true of my girl.